Ko fonga ni ke mo faya e baptaiso. Ke o na ia hanga he whakikihi a te ki mautonu. Ko ia ia u whatamala me nga hanga hala ko uhi ko ho mo ngahi lea. O ne kore ke baptaiso ia ia ko hingoa. Ko hanga e ni ho mo baptaiso a ki nautolu. Makai te mo aruhifo pe tuu i he loto vai. Pe mo baptaiso a ki nautolu i ho ko hingoa. Pe koe ni wakai ko ngahi e ni ke mo rea aki. Ke mo i a ki nautolu i ho nau hingoa o pehe. I mawhai kua umau mea sisu kalaisi. O ko baptaiso ko i he huafa o e tamai pe mo alo. Pe mo e lau maari e maoni oni. Emeni. Pe te mo toki whangalo hifo a ki nautolu i he vai. Pe toi whakatu hake a ki nautolu me i he vai. Pe koe whaunga e ni ke mo whai baptaisoa i hoku hingoa. Pe he whaunga ko ia kua whikau ke te ki mo tolu. O ua na ia ngai whakikihi a te ki mo tolu e ngai te whito e kutoka a te rine. O hange ko ia kua hoko e moa. Ko ia ia kune mau e la maria e whakikihi. O kikai a akuia ka ua e te volo ia. Ka ko e kutoka a te rine e ni. Ke whangata ono whai o ngai mea pehe. Pe ko e kutoka a te rine e ni. Pe ko e toka a te rine ia ia kua tuku ke te au e tamai. Pe ko whamoni e tamai. Pe whamoni au e tamai. Pe whamoni e lau mare maanoni e tamai mo au. Pe ko whamoni ko whekau e tamai ke kakai furipe i he poto kotoa pe e nau whatamala pe tui ke te au. Pe ko iai au ne tui ke te au mo baptaiso e whamau ia. Pe ko kina tolu e te nau mau e pure anga e o tua. Pe whamoni au ke te ia e tamai he tene a ahi ke te ia aki a afi mo e lau mare maanoni. Pe pe ono whamoni au he tamai, pe whamoni he lau mare maanoni au pe mo tamai ke te ia, he koe tamai mo au mo e lau mare maanoni o kumau tahape. Pe o koe te pehe ka te ki mo tolo, ko pau ke mo whatamala pe hoko ta tau mua tamasisi. Pe baptaiso he ko hingoa, pe e kai ha whaunga ke mo mawai a ngai mea ani. Ko e kutoka a te rine eni. Ke ilonga ki nau tolo o kulanga ai o nau langa i he kumaka. Pe e kai kuna ki nau tolo he ngai matapa o heri. Ko i alu ato, te whakaha ngai rea aia kua rea aki o au ki ngai ngata anga o e mamani.